Tsaiky ataoko tsy volagna niany fa zany za le vidéo nalefandreo manafinakaro anareo gendarme Madagasikara, anareo magnano olo dokitry, anareo mavolagna raha ataonareo tsisy mahita andrahaligny. Vidéo ty mivolagna après lève-naka. Raha nataonareo gendarme be mazava samby rano tam le 29 avril 2026. Ohatsika zay mahay samby rano be mazava mahenta misy hoe le Méridan. Le Méridan. Tambadiky Méridan tao nareo nagnano action. Azaveko. Le 29 mars, anareo ndraiky 4x4 gendarme io 4x4 pick-up io. Be mazava samby rano koragna eto. Vidéo io. Isorako volaniko manafinakaro ro tsy feko vola. Fa ro miasa fitiavagna tanindrazana ary mamohy aignindreo ary ro feno eraka Madagasikara. Ary zegny aveko mahazo za na sary na vidéo ndre ia kofa Madagasikara. Le 29 avril io 2026 io tela nareo gendarme amle pick-up blanche bande bleue gendarmerie be mazava samby rano. Tsy nihitanareo ary tsy nampoizinareo fa ro manafinaka io amy tany nagnanaovanareo action io ro mipetraka io. Anareo rifirify bakagny ndraiky 4x4 anareo nitsanga ro manafo maiziky eo ro mihina katy. Ro mihina katindreo ro mikoragna tsy mitabataba olo. Nisy tsaiky magnanga ndi ody nandalo dia vity. Indra nataonareo nitsanga kosaiky anareo. Anao gendarme amy civily vo t-shirt jaune zay o ndraiky short patakour zay nijotso anao nandenare anao tsaiky viavy nisamborinao amy tagnany. Non mais franchement io tsy zanakanao, tsy anabavinao, tsy angovavinao. Boko io tsy avanao. Ino ny stopenareo tampo anao nijotso anao nandena nampo tsaiky viavy io nilendreo tsaiky viavy tela nareo ary ela voakarakary vidéo io boka io par temps maximum ry vahoaka malagasy fa eto tsy afaka nareo kabary ty ary tsy agnambilako anareo jusqu'à amy lehibe nareo ministère nareo bogno. Mira nataonareo kofa nisamborinao tagnany tsaiky viavy izy mivolagna taminao ambilaza azafady. Anao avia fo ambilaza azafady io tsaiky viavy io. Anareo tsy megnatra. Anareo gendarme aloha ataoko hoe anareo gendarme nanjary magnolagna. Aloha ataoko zegny. Nagnano anareo non mais franchement eto za mitodiky amy ministre ni de la défense, ministre ni sécurité publique ary ministre ni atitany. Za fa nivolagna teto raha Jojo mbola nitondra ministre ni atitany fa nivolaniko hoe anao miala. Tam fagnovagna gouvernement nataony PRRM za fa nivolagna hoe olo tokony adosiny voalohany io ministre ni atitany fa io tsy magnano asanany.
ministre ny défense, ministre ny sécurité publique, ary faefatra anareo ministre ny gendarmerie. Miala anareo fa anareo pourrituran'olo, fa anareo ndray koa tsy ala. Dikan'izegny anareo mpagniraka ary mpitsikombakomba amireto gendarme magneraka Madagasikara manao action. Volagna anakahy zegny, ataova avy amy lehibe nareo any, tsy haiko division généraux nareo na multiplication généraux nareo na soustraction, ataova avy any fa pourrituran'olo anareo gendarme. Magnolagna tsaiky viavy aliandra, anareo ma tsisy vadinareo antagnonareo, na ino zanakanareo tsy aolagna anareo, io ma nateraka anareo, na ino mamanareo tsy aolagna anareo, fa zanakan'olo mila force nareo ndriagna andra maiziky. Non mais attends, ino amizay raha nisy tsaiky viavy igny tsy nety narehanao le nagnano t-shirt jaune, nisy zandry zay comme par hasard, zandry io ndiody amy moto, izy nitsanga idrako iny arenao mila ataonao forcé le gendarme vo t-shirt jaune, chauffeur an'le pick-up voiture en gendarme, zandry iny amy moto izy nitsangana, nagnatona anao moramora zandry iny volagna, ambilanareo izy azafady, nagnano azafady zandry iny, ambilanareo izy azafady, ino raha nataonao? Nila ny folanao tagnany zandry nitondra moto iny, video volagna baka eo publieko, nila ny folanao tagnany zandry iny, forcenao andeha gnatogno ro namanao ruela tafara tary nanakagna diantraiky viavy, zandry iny namaly za ambilao izy direct nataonareo atsaribo zandry. Anareo misy jery, anareo misy fagnahy, anareo nateraka n'olombelogno, nagnino raha ataonareo amy zanakan'olo tsy ataonareo amy vadinareo agnaty tokantragnonareo, na ataova amy zanakanareo viavy, na ataova amin'ny anabavinareo. Zegny manandifasagna anareo baka io andiasa samborano be mazava, andiasa antala, andiasa Madagasikara hoe ndao magnolagna. Zegny nambarany généraux nareo, chef nareo. Ino amizay raha nisy? Zandry iny namaly, izy andenonga agnabo moto anazy nataonareo aditsarimo, video bako mapoaka. Zandry tsy magnino anareo, zandry tsy miady aminareo, nataonareo aditsarimo zandry. Ary ela mikarikary ina baka, oh, tsy vitan'izegny, tendratsy nataonareo, nagnasahanareo zandry. Zambilao izy fa za tsisy raha nataoko. Ino izy izy andeha gn'olagna anareo tsaiky igny aty, agnaty ala aty, anareo vola magnano patrouille. Non, zegny ve patrouille ataonareo? Mitsakaraka ny tamisy tsaiky magnainga, tamisy magnaingy mody nandeha tanimboany, andeha olagna anareo. Zegny nagnamezagna anareo pick-up, soi-disant 4x4. Io ne matetiky volaniko eto hoe tsy mendrika ho anareo ny mitondra agnarana hoe gendarmerie, fotony tsy hainareo ny mampiasa izy. Ary za teto matetiky nivolagna tamy fanjakagna jiaby teo hoe gendarme zegny tsy natao hiasa ny ville, tsy zegny nagnanaovandreo la France ny gendarme, ny lovetsika tamy la France ny gendarme. Andafy aty tsisy gendarme miasa ny ville, gendarme andafy aty miasa labrosy. Fa ino mandeha installena gendarme ny ville? Misy police io. Ino azovy amizay zegny tegna
sécurité publique, police à gendarme. Or, récemment, n'importe quoi. Question, j'ai appelé amnaro généraux sant quoi, bro. Officier pourriture, bro. Matoro gendarme, mangan karayer, comme Madagascar, dit quand j'ai un roulé bédo, fou un cararo, tu m'as fait roux. Normal. Irakanaro itadiavanaro pesos boka viandro magnano izy na police na gendarme. Irakanaro. Izy koa zany regny na maly miforce anaro, anaro olo tela miforce zany regny kabosy anaro tombokondry tipaka mitritrinany napanganaro force agnaty tobily. Heureusement zany regny mba matanjaka karaha anaro koa nisaoty zany regny lavo amy tany izy nidiavinaro vangoenaro tipaka mititriny vidéo mizanaro baka io. Le 29 avril 2026 Mariny Méridan pe mazavany sambrany ambadiky ny Méridan to nagnanaovanaro action. Ozala za tsy volagna président parce que io tsy sidirany président fa za volagna podiky ndraiky le ministère eto ndraiky lehibe ny gendarmerie. Mialanaro fa nareo pourrituran'olo. Izy igny zegny tsy haiko andeha dosonareo fahignana zandry amy vidéo raiky ato. Za tsy volagna tamin'ny zandrilahy tompoko lahy zidamy fa amy vidéo raiky andeha boko anareo tamile 29 action nataonaro. Dikan'izegny raha io tsy niany nagnanaovanareo zo fa araiky ty anareo tatra hita vidéo jusqu'à farany action nataonaro. Andi volagna nino koa nareo zo. Andi volagna nino koa lehibe nareo mivola fa o généraux officiaux. Zio koa fa lamody koa zio mandre mifandroaka. Mahina nareo tsy magnolagna fandroaka. Fa zanakan'olo mila andrianareo tena. Ozala io matetiky koragnesinay teto na za surtout za ndraiky zandry Joakim na volagna teto hoe normal zay nagnano service militaire anay taty andafy parce que aty tsy service militaire ke andegna efa millions 30 millions 50 millions 800 millions tsy haiko firy millions anao tafidriky maramila na anao tafidriky amy gendarme koa tsy Madagascar za raiky magnano raha zegny. Donc anao koa ty hidika amy gendarme na amin'ny armée Madagascar raha efatra mila nagnanao. Allo mbarako eto anao koa misy million fotsendriky anao tafidriky inscription droit d'excription. Olo andeha service militaire tsisy droit d'excription azafady koa fa 18 ans anao convoqué anao magnano examen sanitaire tsisy problème anao visite médicale agnarany anao mipasy anao mandeha magnano service. Fa anao koa misy problème visite médicale amy sanitaire amy santé anao tsy mipasy. Donc anao koa tsisy millions à Madagascar anao tia hagnano service maramila mba hoe olo pirenena na vita asa ho antanindrazana anao tsy tafidriky ao. Millions anao nisy millions anao tafidriky matoa raha jiaby regny misy dikan'izay misy condition namiagnanao hoe akory angalatra
atsika volana hoe tribunal corruption numéro 1 à Madagascar. Non. Ex-aequo ny tribunaly sy ny police sy ny gendarme magnampera corrompu. Ex-aequo ny tribunaly, ny police, ny gendarme am corruption, fandravagna olo, fangalagna volan'olo, fanagnan'olo. Aroy zay. Condition. Akory. Volana. Angalatra ve? Aloha taoko volagna narobaka. Anao koa décider fa anao hidrika amin'ny armée malagasy, indrindra fa police, gendarme, anao andeha ngalatra, anao mihaino lehibe anao place tsara. Parce que 50-50 zay ndraiky anao. Fa efatra farany tandremo sao de misy trasy fa vonoy. Zegny anao koa ty hidrika amin'ny armée Madagasikara. Raha efatra io podiko, anao misy million, anao tsara place, anao mavita angalatra, anao bien couvré, anao avita mono olo, anao bien placé, anao mitivitry mamono olo, anao manonga grady. Mon Dieu Seigneur. Akory zany. Zegny ve le hoe tandroky iarony vozona de iarony vahoaka sy ny fananany. Apetrako fagnotaniana zegny. Ary za tiako, ary tadiaviko lehibe ny gendarmerie ny Madagasikara mamaly za, na mamaly volagna anaka. Fa anao koa tsy mamaly le ingaty, dikan'izay anao aminaka pelaka ozy izy zandroko. Sy teny zay. Lehibe ny gendarmerie volaniko eto. Za tsy me izy na division izy, na multiplication izy, na soustraction. Fa anao koa tsy mivolagna, magnazava raha volaniko jiaby zegny, anao pelaka. Eraka ny Madagasikara, tsisy raha regninao, ko tsy gendarme. Oh, police fa mandrera. Fa tsy volagniny. Anareo boko tsisy asa loha, généraux, officier, lieutenant, commandant, CB nino. Pourri. Aux ACC, commandant de compagnie nino, non. Compagnie famonoagna olo. Anareo koa tsy sainatra ampory. Mialatsiny za. Anareo tsy sainatra ampory zalahy. Ino raha ataonareo? Renforcer. Io ndraiky tsy hitako azavy aminaka koa ny hoe zanakan'olo vonenareo, ny tifirinareo, araiky ny tipanareo mititriny ziska zao mbola mita agny Amangabe samby rano misy anty fagnenitay zandry niboaka amin'ny vidéo volako aminareo. Mitay izy ziska lera isan'andra mandeha mita tritrinany ny folanao. Anareo misy jery. Vous êtes des cons et des imbéciles. Nazovy izy nazovy. Kofa gendarme. Anareo miprendre zay ankonko. Magnino atsika magnatoetra igny karaha izy ala. Aboko amizay nareo magniraka influenceur nareo vandivandy konty faiky nareo hoe atipoko. Izy raha ataonareo io ne.
Anareo koa magnano zo e. Raha zay efa nivolagnina teto fa ela. Tsy voafenareo raha ndesinareo. Io etoaligna boloanareo ndraiky amy sorokonareo io adosoa fa magnala baraka ro tômpiny. Vidéo io alefako. Boko alefako lavitry vidéo bokako ty boka io. Aizanareo hoe azov zokbe. Alefako lavitry ary abokako monde entier. Zafa nikaiky BFM, zafa nikaiky LCI andifasako vidéo io. Za mampizanareo. BBC, CNN andifasako vidéo io. Za mampizanareo. Aleo fangala baraka atsika fa anareo mga baribary zay vahoaka loatra. Amboko anareo tsy vitany fa raha nataonareo, action nataonareo, mbola mavandy anareo. Anareo mavorona zay tsy mahay mizaha sary, sa zay tsy nianatra. Nataonareo, hitanareo sary naboaka ny ranabavy Berizika io igny. Ndraiky boko azao koa mahitako nagnaboaka azy. Ro anareo zandaritela basim-bôro mandeha tifiranareo olo. Basy tamin'ny andran'ny Napoléon. Io koa ny basy périmé basy andesinareo igny. Boko nareo magnano olo tsisy jery. Place nangalanareo sary aligny igny. Za nagnano ny zatsara be position sary igny tany telo vinavina natao. Parce que za mahay sampitanana naka sambrano. Za niasa to folo taona. Na izy igny zavanareo tsara be sary igny ambadiky ny zandaro mahazo ankatafa o io, ambadiky o io. Terrain laboly baka amy zandaro o no midriky karaty. Ambadiky ny zo maisiky bakao. Nazy igny to nangalanareo sary igny, nazy igny nandesinareo antiniana tagny. Hitanareo lalagna mandeha Tananarivo, tsy Tananarivo capitale edy be mazava sambrano re boka misy Tananarivo zay fandivegna. Nazy igny nandesinareo tary, marikitry lycée Tsiarasy tary, izy fandilinareo tifirinareo tagnatin'ny rahanareo tao, nandesinareo tagny ialanareo tsiny. Ambesa mba zavanareo baka. Zavanareo tsara sary igny apodiky publiena bakao. Zandry igny mandry mankoko. Gazon io fa tsy ciment. Wala tsy carreau. Voilà, katafahely. Karakory nataonareo ny tivitry zandry aterake liomparitaka amy tany. Nde anao mamono kofo amy gazon na amy tany, lio tsy miparitaka. Mitete place araiky. Fa zavanareo sary igny, lio igny miparitaka. Lohan'ny zandry igny antany hafa, lio igny antany hafa. Anareo magnazay tsy jery. Araiky zay. Izy koa izy nilefa, nagnamboho, dikan'izay izy tifinao, mandeha mantsilagny. Fa izy tsy mandeha mankoko, fa izy tsy mandeha mantsilagny. Sary nataonareo ne sary mantsilagny. Sanareo ndivola aminay, izy nitaklena, izy lavonantsilagny, izy ngilinareo. Ne prends pas les gens comme des cons. Et c'est vous qui les connards. Atsika kaza fanabaribary. Fa zino vonenareo to. Point barre. Za koa fanjakana. Anareo jiaby gendarme. Tambanja to lazoly. Tsisy ty mila tribunal. Na commandant compagnie, na commandant tsekonino. Même les benareo. Tokony gadregna. En espace de quelques mois, anareo magnaratsy manjary,
nataonareo tasava zeo nareo nagnano ato DNA amarenareo ndeha eo koa aia tany tsy namonony gendarme ola Madagasikara namonola nareo tatoliara rajoelona teo namonola nareo tatamatava rajoelona teo namonola nareo tafianaratsoa rajoelona teo tany narivo tsy volagny rajoelona teo zio nareo mbola mitoy no mais attends io ne le volagninay hoe reto forongony reto adosoa agnatin'ny fitondrana fa reo ny tegna mandoto Madagasikara forongony rajoelona reto ry TGV ry mapara tsy haiko ry salopara reto tsy haiko ane raha tanagnareo io agnatin'ny fitondrana rango amy généralindreo jusqu'à amindreo jiaby gendarme tokony lazoly fanjakagna matsiaro magnaboaka anareo ary tokony désarmena totaly reo zay baka Madagasikara anao koa idiky gendarme polisy maramila tafiky anao koa tsisy million anao tsy tafidy koa nefa ny olo andeha hagnano famimpoam-pirenena zay gratuit tsisy vola ifegna zay etina hagnano service teto na volontairement anao na hoe anao convoqué tsisy ata boursoy ifenao na justement baka gendarme mpamonolo police kolokolo maramila amizay mpangalatra omby le compte est bon mission accomplie zay ene raha misy amitsikoy gendarme monolo police kolikoly maramila mangalatra omby nefa tsisy koa fa za koa tambanja tarino moaly fako moaly anareo nagnara za nagnano karaha Shaolin tondako gorony kakao nareo natsiritiko bakato nareo natao slak nataoko x soranareo nataoko x tratranareo nataoko x kibonareo samy mibogno amizay tsika marary sady tsy marary aminareo le raha andeha avandy anareo zao andeha avandy anareo zao généraux nareo tsy haiko général nareo zao ndeha ino avandy hiaro anareo no mais aza to karaha io e miabe anao za général ny gendarmerie tompona ndraiky tsy voalohany amy raha jiaby mandalo anao ko fa tsy anao asa anao midémissionné avy anao ny désarmé miala fa tsy eo magnano kepi o généraux général tsy haiko nino sandoko reto masantoko mahamay en plus ary rondignegna olo sandaly oh mon dieu seigneur anareo mafiky anareo record ndre gendarme mandafy eto magnegna olo tsy mitifitry hitanareo aminaka eto devant anaka eto misy lalagna eto ancien route aminaka eto izy koa fa misy action baka anoty baka Bretagne mandeha vers Poitiers Angers etc makagny mandalo eto affaire drogue eto aminaka eto aezako raha zay navinagnotaneko parce que izy koa za fa mahita voiture en gendarme baka Paris aminay eto volako misy raha mandalo eto ro gendarme mais za manontany qu'est-ce qui se passe t'inquiète pas on va les chercher
on attend là tsara tsy hitatry andro amin'ny axe io parce que axe lalagna aminakay eto axe ny route drogue miala baka Paris na miala baka sud mandeha Nantes mandeha à Bretagne na miala baka Bretagne ndraiky Nantes andeha sud andeha Paris io ro tsy mitifitry iagnindro amy tomobily fo ary tatrandro parce que miasa les droits de l'homme comme misy pays magnaja io droit de l'homme io dans le monde entier tsisy kara la France ro magnaja droit de l'homme ro tsy mitifitifitry olo mamono olo pour rien karaha ataonareo amitsika io fa nareo ataonareo maty kopinda zanak'olo ataonareo maty kopinda vahoaka tsy ministry ny intérieur regninao vola tsy ministry ny défense regninao vola tsy ministry ny gendarmerie tsy haiko nino bourri aby reto regninao vola non ro mangi mialako fa tsy asa zay mila olo asa fagnavoazagna tadiavinay zay mila olo asa fa pourriture ny lovainareo tamy rajoela sy tsy haiko rajo tsy haiko ravaly regny andesa aminareo agny fa zay tsy mila empaka oh généraux oh officieux oh tsy haiko CP oh CC commandant de compagnie commandant de brigade vous êtes tous des connards des assassins toiza za fa nivolagna teto anareo olo tsisy velontegna velotegnanareo mitady plasy andeha angalaranareo hamonoanareo olo amilomanareo vady amanjanaka anareo ino agnaran'izegny aminaka anareo ankodavitry tsy maheviko mitady ankodavitry zegny anareo aminay Jamanjary tary taloha feno zo nde zo tone soma aby tary anao tsara nahita kodavitry naheviko fa izy voky izy velo izy botrabotra zegny raha ataonareo vous êtes des ankodavitry nanjary ndea Bogota capitale Jamal anta misy le mirin agny tsy magnano karaha ataonareo agny capitale Jamal fa reo tsy magnano karaha ataonareo io anareo zao ndeha avandy aminay andeha gnan'izay dokitry zay tsy dokitry abokoa zay tsy zanaka miamby za tsisy lialako tsigny ils ont tous des pourritures na io za hialatsigny amindreo ro mamony havako tanàna raiky aminakaka zany de hialatsigny amindreo bande d'abruti konasy io konary ny mampalahelo zandry ranabavy Yannick sous-préfet navy aminay io tsy olo manatsiny tsy olo nino izy manjary mibabiny tsy manjary ataonareo mampalahelo anie magnangy io sous-préfet vo nipetraka tsy ampy fanjava sanareo hoe voakarama andegna potiky ny fipitrahany sous-préfet nay vaovao de hoe andegna an action ty action ary tsy mamango amy zoky be aboaka koa volaniko action nataonareo io fa feo ndraiky tsy ataoko parce que feondreo manafinakany filmer raha io agnatin'ny raha io
fa io vidéo volaniko aparitako eraky zao tontolo zao ambilanareo voabaraka volaniko c'est comme ça gendarme chez nous eto misy ro gendarme aminay eto le camaradeko ameko reo fo vidéo io fa aparitaka andro ay ça va venir ambarinareo itsitsy aminareo koa tsy magnolagna zanakan'olo mamono olo zay fo fiaignana anareo zany anareo ma tsy mahazo vavany amy vadinareo antragno ao feno fandroaka eraka amy Madagasikara ndovango fandroaka zay ko fa lamody zo e nde minoany fa ataotsika intrakeky fandroaka vangoany ya fa tsy anabavin'olo zanakan'olo nde robatinareo zana regny volagna kabary nataony zandrilahy vepany bora réglage zandrilahy zay efa tsy mila eky hoe fagnadiadiagna aboazy ehe vahoaka ny samby rano le ro nagnano action na fady zandry zay raha tadiavinay fa io koa tsy aboakanareo zay tsy lamy zay tsy mila fagnadiadiagna eky zandriko bora réglage fotony nagnino fa firy fagnadiadiagna sokatra ta Ikongo ta Toliara ta Majunga ta Tamatavy ta Tananarivo ta Fianaratsoa ta Diego fagnadiadiagna firy sur les 6 provinces 23 régions ndraiky nefa dossier classé parce que monsieur le général de division de multiplication soustraction est là on est bien protégé parce que Pessos bien arrivé c'est ça zay tsy mila aboazy vahoaka ny be samby rano azovy namono zanakanay zandrinay asidinay zay tsy mila ke fagnadiadiagna non zafady zandriko bora réglage fa be ny natao zay fagnadiadiagna tsisy vita io ne volaniko aminareo ndraikindraiky za aloha pour le fitsaram-bahoaky aleo tsarainy vahoaka fa koa fa tsy hagnano asanazy tribunaly izy no volagniny président Alisa Retiny moany ane tribunal jiaby araka Madagasikara miragna asa ino corrompu njava fo olo magnano divorce amy tribunaly 10 ans tsy tapaka divorce nino loatra e misy vazaha mangala tragnon'olo tribunal fa mandeha 10 ans tragnon'olo vazaha io tsy magneky iala tompotragno mila tragnonany misy le temps avocat sasany mivolagna hoe anao koa fa tsy ala io aloha itourne pendant 10 ans menasany raha ataonao zay zalaha zegny raha misy amy tribunal a Madagasikara zany tragnonaka amy fanagnanaka anao vazaha tsotsorony baka bimapeta igny vazaha poli baka igny anao na avy aminay eto tragnonaka potehinao ataonao zay to izy za boko mitory anao fa hoe za tsy agnefa ifadomaziny tragnon'olo ndrobatinao anao miala io zegny ne misy ao tsy tapahany tribunal le décision aminay eo misy raha zegny avaratragny teto zany moaly ny vola Arnaud be mazava ny samby rano io bara Concorde tanambo mission zao fa tsy may io matetiky za teto ny vola mbola ialako tsigny aminao zandrilahy Minot mbola Minot sénateur assistant parlementaire sénateur Minot Arnaud
tragno 2 millions 5 tsy voa efa noarinao. Ino amizay raha misy tsy saky ny tribunal tapagna. Roulé tribunal parce que Arnaud magnefa am tribunal. Tragnon'olo. Ino amizay raha misy tanambo mison jiaby apandriny Arnaud. Amine be mazava sambrano. Allo boakako dossier. Karaha zay le tribunaly. Tragnon'olo. Torognony vazaha io. Tribunal io amine digo. Roulendro parce que remettre Ruffin ambadiky ny raha io. Oui, allo aziniky tapagna. Non mais attends, oh! Vous êtes tous des pourritures, nous là. Normal amizay. Anareo boko vola hoe misy sécurité publique? Non! Ça sert à rien tsika misy sécurité publique. Atsika tsisy dikany, tsisy valeur. Io ministre ni fiarovam-pirenena, tiako ministre ni gendarmerie, tiako ministre ni intérieur io. Ce sont des pourritures an'olo za aminareo sanandro. Tsy haindreo asandreo. Za baka igny. Ino raha nambarako anareo teto? Intérieur ny rehetra eo igny. Atsika jiaby nahita zigny. Tapahako lohako volanko. Kon ny ohatra taogno araiky hoe nisy résultat ny intérieur amrehetra io. Akory. Fa firy fanjava zay intérieur ny rehetra. Nisy suite tsisy. Tsisy. Firy affaire am tribunal dans la région, province, roulenaro na gendarme na police parce que ngalanaro pesos le olo. Le avocat amizay magnano ny ataony. Lezo magnano zay tsy avocat jiaby edy. Tsy avocat jiaby. Fa koa reto ry mandariny ry TGV ry vangitse avocat reto. Ary io tegna grave. Mbola mavita mivola hoe fa anao koa fa tsy agnaraka le raha zay basy allo itorony pendant 10 ans. Déjà le affaire fa 10 ans. Anao boko mbola magnasaky mivola en tant que anao avocat ny vazaha io. Parce que vazaha io malaigna agnefa. Dommage ny tragnon'olo ny robatiny. Nareo jiaby hoaniko niany. Avocat ka inao tsy mamaly. Avocat ambesanao tsisy compte rendu am tompony. Fa hay anao ngegna karaha bateau sans boussole. Azao volo tsy miafatra. Pe mazava sambrano am raha ataony Arnaud. Na ino tsy sakinareo samborigny Arnaud. Izy koa fa tsy assistant parlementaire. Sénateur nefa tsisy. Ino tsy tapanareo tribunaln'olo. Tragnondreo tompony ilaindreo. Anao koa fa tsisy tragno. Ndao mandra bazara atsimo ary na atsara mandroso ary. Zegny raha misy. Abe mazava sambrano. Raha jiaby zegny. Tsy vita ny famonoagna olo. Fa famoretigna olo. Zegny naviako ny volagna. Tsisy olo be. Aminay varatragny. Fa de bla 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 bla. Zegny ane nagnanaovako publication tao. Mandriam-piadanagna izy. Mandry tsaratsara izy antany misy izy. Ialako tsigny amin'ny rama. Azafady. Ialako tsigny amin'ny la famille. Atsarovako Papadine Georges. Zay olona iniagny ndraiky vahoaka. Igny haiko olobe igny. Niagny ndraiky vahoaka, niagny ndraiky piasa. Fa koa le reste tafara reto, que de pourriture an'olo. Ke za mialatsigny aminao. Zandriko bora réglazy vepany anao, mariny vepany fa anao. Zay tsy mila fagnadediagna. Aboaha io, azovy. Niaraka amijovy, nagnano action, namono zandro. Point barre. Anjarane vahoaka may izy.
fa io zao de ataonareo karaha nataonareo tantalana zandrobora reklazy nadrostagny ro jiaby nafekte mbola namiagna plasy. Non, incroyable, incroyable. Olo fa assassin, namono olo, nagnolagna olo, adosy bakagny amiagna plasy antany hafa. Mon Dieu Seigneur, o ma tsisy gendarme, o tsisy police, fa ny mafia fo andeha amiagna plasy. Non, non, non. Dikan'izay baka magnabaribary efa afaka madiodio. Amareo ro findatana amin-drano roin, même chose, action mandeha. Dikan'izay, zegny avioko za mivona hoe i raha io complice nareo rango agnabo. Président tsy agnatiny. Fa nareo généraux pourriture reto, officier abruti reto. Atsika ambanja manomboky niany atsika milanja gory, atsika taloko milanja gory, milanja gory. Zay zandaro hitanareo fire agny, io moavanareo. Karaha ataondreo mamonontsika io maty kopinda koa tova maty kopinda koa ro valony fontiky fontraka. Fa zay kajo. Tsy olo marary, tsy olo nangalatra, tsy olo namono olo. Fa avrezany jerinareo foagnananareo, basinareo very, agnatsoanareo fahignanan'olo. Anao zao lehibe ny gendarmerie, fizavanao sary ao iny zao ke hoe nilefany ty filiny zandry igny. Tsy haiko anao mizaka rakory ministre ny gendarme. Ndre olo bado mahay mizaha sary io hoe sary napetraka. Fa anao koa tsy mahay mizaha sary, azo magnano linety fa miala. Ben oui, zahavara nataondry Tojo, soi-disant colonel. Sakinareo samboriny Tojo, azo volo namono olo nitivitr'olo tantanarivo. Tojo. Tojo izy, fanefaka baro. Za Tojo eto. Sakinareo samboriny, fotony anareo samby anareo. Fa ziny koa olo taminay tagny, na izy ny désarmenareo, na izy ny gadrenareo taminareo tagny. Bokony raha magagasa aminay région, aminay province, zay manana tribunal, première instance, cour d'appel, tiako cour de nino. Fa magnino mara koa fa mikasika anareo mpaningana Antananarivo tribunal. Fa ino foasany tribunal aminay aby io? Samby ranony be majavako ny misy tribunal première instance. Ambaribe misy première instance. Diego misy cour d'appel. Fa magnino raha io mpaningana aminareo agny? Zay eo ma tsisy avocat memiasa, tsisy juge memiasa, tsisy président tribunal memiasa, tsisy procureur memiasa. Fa paka mila manonga aminareo agny bako vostrinareo. Oh! Zegny antony zay mitaky état fédéral, décentralisation fa basy zay. Basy zay. Ary io matetiky volaniko atsika vahoaka koa baka. Atsika ne magnabeloandro e. Fotony atsika amiandro raha mampadonto atsika. Fa ny volaniko anareo teto. Apodiko ndraiky. Io agnomby tsy haiko vilagny, tsy haiko Canal Plus, tsy haiko nino amiandro anareo io. Misy hitima, misy badri. Anareo amizay gogo. Ro amizay mandeha tapondo anareo. Fanambarako anareo raha faela raha zegny. Badri tsy mila mandeha l'école. Ro jiaby koa fa tsy aboaka andro. Fa tsy atao
be mazava samby rano eo tribunal-ndro io ataotsika badry zegny raha etsika zay ataova badry hitima rô rango amindreo ziska olobendreo ziska razambendreo ataotsika hitima raha vantsena azafady zalahy anareo mizaha vidéo zegny baka eo volaniko aminareo incroyable za tsy haky agnamarena an'izao fa non mais za midriky live publieko raha ty non sérieux mbarako anareo za fa nangataka contact BBC CNN LCI PFM CNews za galaparaka anareo même TV5 mode aloha leko baraka anareo parce que anareo magnano olo tsisy jery loatra anareo tsisy raha mba manjary olo mandafy tanery mangalatra tanety tsy sakinareo sambory ry Léon tsy sakinareo sambory ry Edi Bois de Rose affaire tortue tsy sakinareo sambory na ino tsy tifirinareo vonenareo fa tsy haiko tsy magnatsy innocent andeha andamign'inino anareo vonenareo ry vonenareo ty andamy milamigny izao io azafady aza président lotovinareo fa nareo ny ratsy taiza pourrituran'olo ke zegny izy riavako aby ialako tsigny nagnano teny maherihery za fa retolo reto prend les gens comme des cons tsy mamango aminaka za tsy mandefitra volanko raha koa tsara za tsy mivolagna fa raha koa tsy manjary anagnako preuve vidéo document anareo priatiko boka vidéo baka io ke zegny izy isorako anareo jiaby mitandregny nagnaraka zigny amareko misoragna Andragnahary mbo Samuel Velogno atsika ciao bye